E 600 miriona tāra te rahi o te pūtea e whakaminaminatia ana i te kāwanatanga mō ngā kaupapa reo Māori o te motu. Neke atu i te 80 ōrau o taua pūtea ka tangohia i te ao mātauranga, nō reira he pēhea rawa rā ngā whakaaro o te hunga e mahi ana ki roto i taua rāngai. Anei te pūrongo a Maiki Sherman. Ā, ko te pātai tuatahi e hāngai ana ki te mea tāpiri. Mō ngā kura kaupapa Aho Matua, ko te reo Māori te tūāpapa o ā rātou mahi katoa. 20, tāpiri te. Nō reira, he aha ngā whakaaro o te hunga nei mō te pūrongo a te Paepae Motuhake? Ātia pea, pai ake tērā, tērā tauira ki te mea e mahi ana e te, e te kāwanatanga i tēnei wā, ā, nā te mea horekau tātou e tino kite ana i ngā painga e puta mai ana i te tāhuhu e puta mai ana i te kāwanatanga. E 500 miriona tāra te rahi o te pūtea ka tītarihia atu ia tau ki te Tāhuhu o te Mātauranga mō ana kaupapa Māori. Ko tā te pūrongo, me tuku taua pūtea ki tētahi poari hou mā ngā māngai e iwa me ā rātou rūnanga ā-iwi e whakarite. Ko te pātai nui, mena ka whakatutuki ngā rūnanga ā-iwi i ngā wawata o ngā kura, mena rānei he hīkoi whakamuri tēnei, inā te tauhou tonu o ētahi ki ngā kōiriiri me ngā kōnekeneke o te ao mātauranga. Kei konā wētahi āwangawanga taupatupatu kārangirangi me te whakaaro anō he wheako anō wā wēnei tāngata ki te romiromi i ēnā moni, ā, kei reira tonu, engari kei reira anō nā tūmanako. Kai te whakaae katoa a Tāwhirimātea rāua ko Māhia, ko te whiriwhiri i ngā tāngata tika mō tēnei poari hou te mahi nui. He wero tērā ki te Minita Reo Māori, otirā he mea tohu e te iwi Māori anō rā. Mai rā anō te kāwanatanga e kī ana, anei te pūtea e Māori ma, engari anei ngā here. Na ko te taha, te raru o tērā, ko ngā here kāre kē i te mea e hihia ana e ngā Māori. Mā te mahi rā anō ka kite mātou kei hea nā, kei hea nā whēwhē, kei hea nā hakihaki wēnā mea katoa, and mā te mahi rā anō ka taea tonu te whakatikatika i wēnā āhuatanga. Kāore te Minita mō ngā Take Mātauranga a Anne Tolley i pīrangi ki te kōrero ki te karere i te rangi nei, hei tāna kei te titiro tonu ia ki te pūrongo. Maiki Sherman, Te Karere.